Bangso a-channel along pen Karbi kurpho arat aphan chesong kiripo atomo thihek pen ingthum pon-iklo. Bangso chesong kiripo komatlo, labangso aphuthak kadokave arat sita klardak kachini pameji aphan pura bangso a-channel along pen paklang-iklo. Tangte don atum to lang pon-ik sinang. Si itum Karbi solangdo arat aphan isi neli pachini thuji. Isi itum Chinthong Rongkhang Amri Milong ba Karbi Anglong adang thepi angkang sitame Waisong pu abang ke chini holo. Ta labangso Waisong keplang alamthe neli thihek pen si than ponji pusi mathalo. Waisong apu ke Chesong pulo, Chesong. Apu ke Onsong pulo. Lasi halaso ahut itum Karbi akhei atum chotiki chochonghoi pen, choklem chodam pen, asuri suri kelong, apharo pharo kelong, tangka kelong, maha kelong, keplang cheng, kephi cheng ke la chesong kiripo pu helo. Lasi halaso ahut chesong kiripo akeplang ahut ilitum Karbi akhei angbong an sitame halaso penang chethanglo. Lasi laso kachethang ilitum Karbi akhei chiklo ketur adang, ani ketur adang kedo a-Karbi arat mate Karbi kurpho arat aphan neli pachini thuji lasonlo. Laso Waisong Terang pu keplang idam. Waisong pu keplang dam alamthe ke lasonlo. Chomang khat ar atum lek nangjorlo, rup nangjorlo. Amatsi halaso lek rup kejor ahut, ser rup kejor ahut abang chethan chethanlo. Karbi akhei keplang, Karbi akhei atum inut dhoni company ke dolang. Haladak chesong kiripo along helo pusi chethan holo amatsi chomang khat ar atum ta haladak chesong kiripo ahem damlo. Amatsi haladak ser binong binong, rup binong binong pu hang pon kongsi dambomlo, chesong kiripo abang ingvaidunlo. Halaso ser alek, arup alek ingvaidunlo. Amat ili Karbi akhei atum abang ke halaso pen ta ame, ime kepleng pleng dokok. Amatsi halaso ser arup aphan vailo, alek asang bi-ong. Halaso alek amen ke Lek Bonghom pusi pu. Lek Bonghom pulo, la atorte kedo alek, non ta recho atum ta jingthangbom, halaso Lek Bonghom pu alek abang ingvailo, amu bi-ong pu. Amatsi halaso achesong kiripo abang pulo, netum ki-ini alek pulote amu chengbong athekthek nangji pu amatsi, mat hala chengbong athekthek alek amu le vanthunoi, amatsi chomang khat ar atum abang, biha bipa kedam atum abang, ha chomang ahavar chedam thujuilo. Amatsi dak chethan damlo, oh, hadak Karbi akhei, Karbi alongri ta, ahavar ta keplang thektik, kephi thektik abangphu do. Amatsi hadak pen nangpudunlo, ne ke-i alek pulote amu chengbong thekthek ni, ser alek pulo. Amatsi halaso chomang atum abang, si halaso ahut laha emon pharo aphrang lang, halaso ahut chomang khat atum abang laha thiplo, ser pili phruilo. Amatsi laso ser alek alang kehang ateng pen vanlo, ador chi-un-edetsi halaso chesong kiripo atum abang ningthilo, chong parteng, partingdut nok partingdut aningthilo. Amatsi chomang khat atum abang bephlunglo, hadak chomang arecho nangtoithulo, aso doma, aso doma pulo, o do, amen ke pulo pu. Chesong kiripo pu do pu. Akeng sarti chak throk, kethek keding pulo amatsi, ahem keplang thekthek, kephi thekthek, bipan do, biyon do, thiyok padon-et, phaling padon-et, hoton do, beleng do, hak do, dul do, sob angton vek sui pu alam than-onglo. Amatsi chomang khat atum vangpaklo, bang nongbe nangronglo vangpaklo, Waisong aphan ponpidet. Ha! Chomang khat atum pondetlo. Amatsi Janta Recho pondetlo. Janta Recho ahem budi bundok ningkan 12 dolo. Amatsi ningkan 12 buni bondo kedong kechok ahut abang rechopi pulo, janta rechopi pulo. Waisong, nangta buni bondo kedo aningkan ong-onglo. Apotsi penap arni ke nelam nangjunnoi nangjokpo. Kopulo rechopi pulo amatsi janta rechopi abang pinkhatlo. Penap adap prang nang ha chetai pu, hong chetai along damra, tikup pulo, hong chetai along damra, arni kevang anatthu langlo ra, chiklo hini arni hini kevang jo ho, ba ne ha bihek pen, nepi a-ok alo pen chiteng tu, Pirthe Dongtor pen ne pini arni an chiklo hini arni hini theklongle pinlang, ta pini ke chiklo hini arni hini kevang jo ho. Pura punoi pusi Waisong abang pinkhatlo. Amatsi rechopi pinkhat ateng pen Waisong abang ta adap arni jong eko ha chetai asunsi arni kevang anatthu langlo si, bai, ne ha nepi a-ok jokdet pen, neji te turpet pen non an ne chiklo hini arni hini theklongle pinlang, pini ke chiklo hini arni hini kevang jo rechopi pulo. Amatsi rechopi abang, janta rechopi abang sundunlo, chetai sundunlo, amatsi rechopi abang ta, oi te Waisong, chiklo hini arni hini kevang jo ho. Amatsi recho aphan ta chehanglo, o recho, pini ke chiklo hini arni hini kevang jo ho, langtha pu amatsi recho ta suntuksi langdunlo, theklongledet. Janta recho ta arat adet aphan, chomang khat-at aphan hanglo. Amatsi vangpet tha, chiklo hini arni hini lang sinang pulo ma langpet ta theklongledetlo. Amatsi rechopi pinkhatlo, recho, itum Waisong aphan buni bondok ningkan 12 kebi, seta lake itum aron ateng pute bilongle, la Arnam aso. Arnam aso apotsi chiklo hini arni hini vang ta theklonglo. Lapen itum nang recho kecholong ta nang kopai lo, bate nang apun achak pen kali. Ne rechopi apun achak pensi nang recho kecholong. Ne ke theklonglo, ne pen Waisong ke theklong. Nang recho lapen nang rat chomang khat-at ke theklongle. Lasi Waisong aphan buni bondok biri noi, lo noi pu rechopi ahukumsi hala Waisong abang ta janta recho ahem pen buni bondok jokphlotlo. Ningkan 12 an buni kedok do aphi, chesong keri pu ta do thekthedetlo. Amatsi dak Nokbari alongri vangjuilo. Amatsi aman apeng dun koi sadu sarang pena. Amatsi dak Nokbari alongri si longri asar nangcholo. Amatsi chesong keri pu ta buni bondok jok pen hadak Kiling rongsopi along chesong keri pu ahem lo, amethang ahem lo nangchevolo. Hadak ke noi nari hubonglo. Rikang rinui hubonglo. La-an apuru, la-an aphanra, la-an angkru rangtong ke ingrai phuklo. Amatsi hapu am-i ani hang alongsi chethokdetlo, amatsi hadak karlo cholo panglong tanlo. Haladak non am-i ani hang along chesong keri pu anglong pu do. Lasi halaso asok kangrai anglong lo hala. Amatsi Waisong abang hadak arong ma nangchevur pen api thekle apoi thekle amatsi along rutin damlo, ma dak Nokbari longri along chithekloklo. Dak si do ma pai pen po pu, o dak si do po. Ningkan 12 angbong itum do the-ong amatsi itum ke pu vangjuilo. Si itum dak longri asar cholo jo. Amang lak dak le do nangthak nangpo pusi chesong keri pu pulo. Amatsi Waisong thakdunlo. Pai pen po neke therak ong. Inut adhuni company, inut keplang kephi aso pule ne buni bondok kedo nang. Amat neke dak Rongkhang alongri dodelo. Neke hapu Kasar Nomati apirthe si damjuipo. Pu amatsi hapu Kasar Nomati along le damjuilo. Amatsi hadak Hema asar chodamlo. Hema asar chodamlo. Lasi hadak abangke, hadak ke habe avelo, haren avelo, pinpumar avelo, Anam pharo ta avedetlo, hadak abangke Hema Sar pusi chomlo, Waisong alongri lo. Hapu Kasar ke, Kopili Parai an ke Waisong alongri lo. Lasi la ilitum laso Chesong Kiripo alam muta, nelitum Terang Rongcho atum pensi halaso Chesong Kiripo nangkeplanglo. Amatsi Chesong Kiripo asopo ke Waisong, itum Karbi solangdo arat sitame chini holo Waisong puke. Sita Karbi kur pho ta amen ir tahai. Sitame ho ha abangke nelitum Terang asor ansi Waisong pu irlong chaji. Lason athaksi Teron asor sitame Thong puke akur kaprek atum ke-idun cheron le, si Thong pu abang ta Teron asor si irlong chaji. Lapen ke Bor puta ho ha abangke hako ateng me mathadam pulote, Bor pu kamen kehang ke Rongphar asor. Borpu Raja, Bosokoida, Bong Raja, Hem Raja, latum recho kecho arni lo, lasi Bor pu amen abangke Rongphar asor si ahokpet hako aron pen ke hanglong chaji. Lasi solangdo arat aphan neli isi pachini lason helo. Si ahok ilitum Karbi akhei alam sap, alam phong, aporom, aputhi ke nelitum dak Rongkhang alongri si hako pen ta Thong punoi, noi bom Chesong Kiripo punon, mate halahai longri 12 adoi adui ahoi kangsek pusta Socheng arni pensi adui ahoi seklo. Lasi lahai aporom puthi asap aphong sitame itum Rongkhang alongri pensi la lam amet, ki amet, porom amet, puthi amet abangke nangkeplang si o. Lasi ladak nelitum la Chesong Kiripo keplang ke neli thek pen la-ansi solangdo arat aphan pachini thek cholo. Chesong Kiripo keplang alam lo, lasi ilitum chiklo kitur adang, nitur adang Karbi arat sitame jongsi laso alam Chesong Kiripo kedo adim chini ingtungduk pulote, adim ladak Kiling alongri alongsi do, Upilangso Baida athak si do. Si non abangke Sokphi Anglong pulo, halaso asok Ingrai Phun masi Sokphi Anglong pulo, hala am-i aroi along tengpet. Amatsi ladak nanglitum, ilitum nangtum vang pulote theklongji, haladak am-i aroi ta adu kekphaklo, hadak Sokphi Anglong tengpet masi, lasi langdamji, nang langdamji pulote hadak Kiling alongri alongsi do. Baida, Kiling Baida pu arong athak si, laso Chesong Anglong, Sokphi Anglong pu dolo. Lasi Amreng ahomosti angkang, ladak Kiling alongri alongsi, laso Chesong Kiripo Anglong lo, mate Sokphi Anglong pu do, lasi. Jongsi itum chini ingtungduk pulote ladak adim aklong sitame dak Kiling alongri alongsi dolo. Sokphi Anglong pu jongsi langdamji pulote lasi adim dak lo.